Doctor, ¿podríamos empezar por definir qué es un soplo? Sí, mira, quiero aclarar varias cosas. Por ejemplo, un soplo se define como un fenómeno acústico, es decir, solo es un sonido. En sí no traduce alguna enfermedad. La mayoría de las causas de ese soplo se ocasionan por un flujo turbulento cuando la sangre va pasando ya sea a través del corazón o de los grandes vasos sanguíneos. Normalmente el flujo a través de los vasos sanguíneos o a través de dentro del corazoncito es un flujo bonito, sin tanto ruido, que se llama flujo laminar. Cuando no ocurre eso y se produce como un torbellino ahí adentro del corazoncito o de los grandes vasos, produce un sonido y eso le llamamos soplo. Llamamos soplo porque se escucha tal así como si soplaras, ¿sale? ¿Y por qué se da? Se cree que hasta es muy común esto en la infancia, de hecho. Hasta en algunos artículos mencionan que el 80% de todos los recién nacidos tiene un soplo y la mayoría es soplo fisiológico, inocente o benigno de la infancia, ¿sale? Se cree que entre el 50 y el 60% de los niños en la edad escolar tienen este soplo característico y hasta se cree que todos en algún momento de nuestra vida hemos tenido algún soplo, ¿sale? No traduce por sí tener un soplo alguna enfermedad del corazón, ¿sale? Ahora, ¿cuáles son las características principales para saber diferenciar? Y eso es lo que quiero que nos llevemos aquí en el auditorio, para saber diferenciar si tengo un soplo que yo estoy pensando que es fisiológico, inocente o benigno de la infancia, o tengo un soplo que sí estoy pensando que es por etiología, por algún agujero en el corazón, que las causas más comunes son comunicación interauricular, comunicación interventricular o persistencia del conducto arterioso.